Which kind ashawo? Which kind olosho? Oh my goodness, did you just call me ashawo? What's the meaning of that? I don't understand. No, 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 Elizabeth, why you call me ashawo? Why? I don't understand. No, abeg, calm down. Why you bring me come here to come? Oh my goodness, which kind thing this one? I don't like am. What's the meaning of that? No, calm down. Why you call me ashawo? I don't understand. I know. I go. Na there Oh my goodness, what's the meaning of As e dey sweet us, e dey pain them. Hello guys, here this your boy Junior, and today something sweet, something unique, something interesting is about to happen. Wow. So we still go again. Yeah, if you want to advertise your business, your brand, your product, anything on our platform, you can slide in on our DM. Just once you come to my DM, JJJ talk say you are here for advert. Okay? That's for 7,000 naira only. Like, we are still doing our promo. 7,000 naira only for any kind of advert. Okay? So let's continue. So, bro, tell me your name. Ugbo Arinze. Eh? Ugbo Arinze, Ugbo Arinze. Ugbo Arinze. From which state? From Ebonyi. Ebonyi State. Wow, my first Ebonyi guy on my show. That's good. So, babe, tell me your name. Elizabeth. Elizabeth from which state? From Calabar. From Calabar. Elizabeth from Calabar State. That's good. So, bro, you go tell me the kind of girls they like. You know now, your spec of girls. Me, I like girl wey fine, wey get front, wey get back. You understand what I mean now? Yeah. Like girl wey package wey na get front and back, abi? Yes, yes, yes. Okay, no problem. So, Elizabeth, tell me the kind of guys they like. You know, your spec of guys. I like guy wey fit take care of me, like wey fit spend for me, like in time wey I need am. Okay. You understand that kind of thing? Like no girl go like guy wey be say you go dey date, wey no go fit do things for you now. You sef you know. Na sure, sure. That one na sure, na sure. My guy, you don suffer for all my hand o. Okay, no problem. So, bro, you go tell me wetin really happen for your past relationship. You know, wetin make your ex girlfriend break up? Omo, that girl no try o. That guy go put call say, "Show na, mo run one or two," go dey form this, dey tell me story. Dey chop my money, no wan come, you understand? No wan come give me that stuff. The level, you no wan give you the level. The girl dey chop your money, no wan give you the level. Omo, some girls sef, eh? Ah, you don chop money, chop money, to give now na war. Give am now. Haba. So, Elizabeth, you know, tell me wetin really happen for your past relationship. Wetin make your ex-boyfriend break up? Not much. I met him with my friend. Anyway, we're having fun, so that's just Okay, you catch your Yeah, so I come dey heartbroken. I no believe say my guy fit do that kind thing. So that's it. Okay, you hey, girl, you see, eh, girls and guys, I want to put am, they are all the same. See now, you catch your guy with your friend where they are having fun. Ah, okay, well, no problem. Let's continue, sha. So please, in the count of three, you guys should face each other, okay? One, two, and three. That's good. So, bro, do you love what you see? As e dey like this, I like am, sha, I like am. Okay, you like am? I like am, I like am. Okay, Elizabeth, do you love what you see? Yes. Okay, no problem. So, bro, rate am on a scale of 1 to 10. Mo just say 9. I give am 9, I give am 9. Okay, 9, that's good. So, Elizabeth, rate him in the scale of 1 to 10. 4. 4. Yes, 4. Bro, are you good to go? Ah, no, I'm not good to go. How this girl wey, say him be gone, wey I dey manage to help, you wan give me 4. Which kind pattern be that one? Wait, I don't understand. What's the meaning of that nonsense? I go dey give me 4. Big boy like me wey, big boy like me wey wan manage. Oga, you no pass like this now. As you dey na so you take dey. You no remain for house. As you dey na so you take dey. Which kind pattern be that one? See this. Eh? I no understand. You pass like this. Wetin you get sef? Hey, what is all this nonsense? Wetin dey happen? Ah ah, what is all this nonsense? Then na which kind pattern be so? You bring me come here to come embarrass me. Which kind thing? So I no like all this kind thing. Ah, who dey manage? I no understand. I no understand. Who dey help? You pass like that. Wetin you get? Tell me, I wan see wetin you get. Wetin you get? You pass like this. Don tori finish. I wan show you your destiny. Now you dey tell me say big boy like you, bro. Sorry, how far? Me, I no know say na this kind embarrassment I go come meet for you. Which kind ashawo? Which kind olosho? Oh my goodness, did you just call me ashawo? What's the meaning of that? I don't understand. No, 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 Elizabeth, abeg, calm down. Why you call me ashawo? Why? I don't understand. No, abeg, calm down. Why you bring me come here to come? Oh my goodness, which kind thing this one? I don't like am. What's the meaning of that? No, calm down. Why you call me ashawo? I don't understand. I know. I go. Na there Oh my goodness, what's the meaning of this? No, you dey whine me. No, bro, bro, abeg, calm down, calm down, calm down. Forget say you no dey slap woman for our religion. I go sound you. Eh? No, no go to your house again. Go, go, see. No, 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 You no go wan try am. I swear you no go wan try am. You say you go sound me. You are very stupid. You must be very crazy. Abeg, bro, abeg, no raise am, no raise am. Very crazy. You don't have sense. If I sound you, you no go see for your life again. Like, I don't understand. Wetin be the meaning of this? Eh, bro, no, no, no. Eh, bro, bro, bro. No, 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 no. Abeg, no, no, abeg, I no, calm down, calm down, bro, calm down, calm down, abeg. See this guy small pikin wey no even reach my age. Go forget say that one no get any. Wey no even reach my age sef. Ah, see this kpala o. Wait, turn your back, turn your back, most wetin you get. How e be? You see all this thing, get my, they call me small pikin. How e be? No, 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 no. Who dey date you now? Who dey manage you? No, no, abeg, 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 abeg. People wey dey follow me because they no reach their set. E dey mad. All You no reach their set. You dey whine. See, see, you don do, you don do, abeg. Bro, abeg, you don do, abeg. Make I come, abeg, you don do. Well, I think we have to end this thing, abeg. Make we end this thing, abeg. See, Elizabeth, abeg, come closer, come closer, abeg, come closer. No, bro, bro, abeg. No, no, bro, eh. You just get love. Bro, eh, no, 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 do. No. So why you hold am? No, abeg, I no want wahala here. I don't like this. Why did you bring me here to embarrass me? What's the meaning of this? Like, I'm sorry, I'm sorry, okay, I'm sorry. Like, I know, bro, abeg. You know what? I think we have to end this thing, abeg. Let's end this video, abeg. I have to match with another person, okay? So I have to match Elizabeth, abeg, no vex, abeg, abeg. I'm so disappointed. Like, seriously, I didn't expect such things. Serious. Omo, no vex, abeg. So I have to match with another person, okay? So guys, please share this video, like, comment, give us a thanks button. I love you all. Thank you all.